Tikkelt-a ad nruḥ ad nerzu ar Tefriqt n Unẓul, l'Afrique du Sud. Teẓram belli dinna ttidiren aṭas n Yiqbayliyen, nekni s TQ5 nerza ɣur-sen, nwala-ten, d imeɣnasen iqeddcen aṭas ɣef teqbaylit, tuget deg-sen ruḥen di tedyanin-nni n tefsut taberkant. Ad nuɣal ɣef annect-agi s telqayt sya ɣer zdat, maca tura lexbar a wen-nawi, lexbar yesseḥzanen aṭas, aṭas, acku d yiwet tmeṭṭut akken d taqbaylit ixeddmen aṭas akka ɣef teqbaylit, u tɛawen aṭas TQ5 dinna, mi akken nruḥ akken ad nselḥu ameslay. Tura aql-i mlaleɣ d yiwen umeɣnas i tessnem akkaki, imeɣnas n teqbaylit i yettwassnen, Yuba Tala Ḥemmu, d netta ara ɣ-d-ihedṛen fell-as. Azul fell-ak a Yuba. Azul fell-ak a Dda Racid, azul akk wigad ara ɣ-d-isellen. Nadia Zerara, tewweḍ ansa anda naweḍ. Tura d nettat di l'hôpital Cosmos, di Witbank, l'hôpital privé. Ass n 30 ɣuct 2020. Tenɣa-tt une maladie, qqaren-as la pneumonie. Tenṭer dagi di l'Afrique du Sud ass n ttlata, xaṭer ur nesleḥq ara ɣef le Covid 19-agi, le protocole, ulac les vols, ulac le cargo, ur truḥ ara, tenṭer dagi. Ad nfaṛes tagnit, a Ḥemmu, ad k-nini nekni s TQ5 tajmilt-ik meqqret, acku kečč i ibedden akka ar tama-ines, mačči d ayen isehlen, ladɣa annect-agi yeḥwaǧ aṭas aṣurdi, u tqubleḍ akk annect-agi, u ad k-nini tanemmirt aṭas, aṭas. Tura a wi yufan ad d-teḥkuḍ akkaki, melmi truḥ Nadia l'Afrique du Sud, acḥal akka i tella dinna? Tusa-d dagi en 2008. 2008. En 2008, mbeɛd asmi d-yusa le vice-président du GPK, tettwalam akk, tella yid-neɣ, d wid iqeddcen, même Lyazid Abid, Akilidi, Belqasem Lunas, keččini, temmuglem-tt-id akk dagi, tqeddec akk akked-neɣ, d ayen i tt-tessnem. Le passeport, nettat bloqué, nettat ur tesɛi ara passeport, le passeport aussi, il était bloqué par l'ambassade d'Algérie, Pretoria. Ur tesɛi ara passeport. Am nekkini am ass-agi d kif kif ur sɛiɣ ara passeport. Meɛna annect-agi d aɣbel, ur yesɛi ara lekwaɣeḍ i wakken ad tt-nceggeɛ, ahat nezmer ad tt-nceggeɛ. Mais ula d nettat ur tesɛi ara passeport, d agur, ur nesleḥq ara ad tt-nceggeɛ. Voilà, nous sommes condamnés à la, même nettat apatride, nekk apatride, llan wiyaḍ. Akka a Yuba, Iqbayliyen awal tenniḍ-t-id, c'est des apatrides, ahat yezmer ad yili d lǧens amezwaru neɣ awḥid i yellan deg umaḍal ur nesɛi ara tamurt. Akka i iḥezzen lḥal aṭas, aṭas ma twalaḍ akka imeɣnasen i k-yecban keččini, Nadia, ur sen-d-fkan ara lpaspuṛ, acku juste ssebba i sen-d-fkan imi ttnaɣen akkaki neɣ d imeɣnasen akkaki n timunent n tmurt taqbaylit, ladɣa amussu n lMAK, d ayen iseḥzanen aṭas. Twalam dihin Nadia Zerari, ur tesɛi ara lpaspuṛ i tt-yeǧǧan akkaki ad tenṭel di tmurt-is, tenṭel di Tefriqt n Unẓul ass n ttlata-agi iɛeddan. A Ḥemmu, tamsalt-agi les passeports, les apatrides, ad nuɣal ɣur-s sya ɣer zdat s telqayt, nekk yid-k ad nawi ameslay ɣef annect-agi ɣef isental nniḍen. Tura, imi tɛedda tenṭelt-agi weltma-tneɣ Nadia, ahat imawlan-is ssawlem-asen a Yuba neɣ ala, ẓran imawlan-is di tmurt? Weltma-s teẓram, xaṭer lawayen i ilaq mazal ad t-nkemmel. Ẓran twacult-is. D ayen iseḥzanen aṭas. D ayen iseḥzanen aṭas. Ansi d tamurt-is, kan akka bac ugad yebɣan ad ẓren, di tmurt n Leqbayel? Ha? Les Issers. Les Issers, Les Issers, ok. Akka a Ḥemmu, tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen, tanemmirt akk i Iqbayliyen i iqeddcen ɣef tenṭelt-agi n Stella. Ihi akka, wid tid i d-yettwalin TQ5, atan ihi ad ken-nawi akkaki yiwet akken i d-vidéo nexdem akked Nadia, mi lliɣ dinna di Tefriqt n Unẓul, acku d nettat i d-yesweǧen akken seksu-nni n wenqar n lweɛda, ilmend unekcum n TQ5, n lexbar isalli i yessefraḥen ɣur-sen, ɣer xedmen-d seksu, u d Nadia, iɣsan-is i talwit i ibedden akk ɣef lecɣal-agi, akka i t-id-yenna Ḥemmu, d yiwet tmeɣnast i iḥemmlen anda ma tella teqbaylit, akka i t-id-yenna, Asmi iruḥ le vice-président n MAK GPK, yellan d Yazid Ɛabid imir neɣ din, tqubel, asmi iruḥ Akli Dir tqubel, yal tikkelt akka ad iruḥ uqbayli, akka s lferḥ tameqqrant i tettqabal, d acu i k-yeǧǧan ahat les autorités n Lezzayer ur s-d-fkan ara passeport, mi twala tcudd aṭas ɣef wayen akk icudden akka ɣef tmurt taqbaylit. Ihi, kennemti d-iqqimen, walit tavidyut-agi, ciṭaḥ kan n ubruy seg-s, acku bac kan akken ad tissinem d anta-tt, u sya nemlil di tedwilin i d-iteddun n TQ5 n sya u sya, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Seksu s teqbaylit. يعطيكم الصحة. Online, ha? Online. يعطيكم الصحة. Nufi d-iruḥen i lweɛda-yaki, i TQ5, tiwizi. Ad s-iniɣ i Nadia, tanemmirt aṭas, aṭas i k-id-ifkan i Rebbi i wagi n seksu-yaki, s uyaziḍ, am tmurt. Ad s-iniɣ i Buɛlam, anda yella Buɛlam? Anda yella Buɛlam? Tanemmirt. Wa s-iniɣ akk i d-ittekkan, Yuba, Sufyan. Tanemmirt i tellam. Tanemmirt i Ḥasan, tanemmirt i akk ṣḥab Iqbayliyen, Mario. Mario. Limir n Bronco. Limir n Bronco. Maḍi, maḍi. U ya tiwala ki tefkam. Akken ma tellam, ṣḥab Bgayet, Amecras, Buɣni, Mɛatqa, ad twaliɣ nat isem-is Tizi Tlata, Micli, Bumerdas, Bumerdas, Tadiya, yiwen, yiwen, keččini, ini-d awal-ik, acu twalaḍ? Ya si Marwan, Ḥalali. Neɣ s tezmert imekli-nwen, ha? La, la. Allah, melt-iyi d acu-t, d acu akka i d-irzan ɣur-i? D acu akka i d-irzan ɣur-i? Ḥulfaɣ ay tqemḍ ṣṣut, ad ssneɣ ay d-tali. Tessneḍ ay d-tali. Allah, Allah, nekk d lmut. Allah, Allah, nekk d lmut. Iyya ad tedduḍ yid-i. Ad ak-kkseɣ tameddurt, ad ak-kkseɣ tameddurt, yewweḍ-d lajel-ik dayenni. Allah, Allah, ta d lmut, attan tusa-d ar ɣur-i. Attan tusa-d ar ɣur-i. Kecm-d ur d-terẓi tawwurt, ur turǧa ad as-tt-id-nelli. Ur turǧa ad as-tt-id-nelli. Uqbel ay tqemḍ ṣṣut, uqbel ay tqemḍ ṣṣut, nniɣ-as ttxil-m mli. Mazal ṛwiɣ tameddurt, mazal ṛwiɣ tameddurt, acuɣer textareḍ-iyi? Allah, Allah, nekk d lmut, d lmut, d lmut, nekkini. D lmut, d lmut, nekkini. Ur sqerbubeɣ di tewwurt, ur ttṛaǧuɣ ad ay-tili. Ur ttṛaǧuɣ ad ay-tili. Usiɣ-d ad k-qemḍeɣ ṣṣut, usiɣ-d ad k- neɣ taɣzut, ma rnuɣ adrim ɛebbiɣ. Ma rnuɣ adrim ɛebbiɣ. Ad am-fkeɣ tasarut n lwiz-iw ɣef d sserbiɣ. N lwiz-iw ɣef d sserbiɣ. Ad i-teǧǧeḍ tameddurt, ad i-teǧǧeḍ tameddurt, di kra n wussan rnu-yi. Ad d-weṣṣiɣ tameṭṭut, ad d-weṣṣiɣ tameṭṭut, ccɣel ǧǧiɣ ur yefri. Uma sriɣ a Sidi rzut, ur yeswi wedrim ɣur-i. Ur yeswi wedrim ɣur-i. Ur ssineɣ tasarut, afus-iw mačči n tigi. Afus-iw mačči n tigi. Ur k-ttaǧǧaɣ tameddurt, ur k-ttaǧǧaɣ tameddurt, ussan i iḥebsen dagi. Ur tettweṣṣiḍ tameṭṭut, ur tettweṣṣiḍ tameṭṭut, ccɣel-is ḥedd ur t-ifri. La ilaha illallah. Ṛṛuḥ-iw yeffeɣ-d dayen. Wa yeḥsen, wa yennaca. Deg uxxam ttmeǧǧiden. Tameddit awah, awah. Sawlen i wa yessirden. Ad nemmet akk d iwriwa. Deg yiḍ fell-i ad ɛawzen. La ilaha illallah. Tafejrit ruḥen ad ɣzen. Wa yeḥsen, wa yennaca. Di ṭhur ad yessiwḍen. A ddunit awah, awah. Aḥlil-iw i kem-yumnen. Ad nemmet akk d iwriwa. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m. Amzun ur ɛeddaɣ deg-m. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m. Amzun ur ɛeddaɣ seg-m.